ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama bati ali aye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate igani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na wigo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex niyo muchuyigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom. Wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na tariki sato omutienyi o tano na gatatu ase mwaka o 1979 Paul Bia Obiang abwate miaka bono miaka emerongo etano ni tatu na kianda 89 years agachoroka bumurai bwense ya Cameroon korochinga kicho nigabera umurai paka bono obeire umurai bwense asegeka kimyaka emerongo ene tatu 43 years. Dennis Sassou Nguesso oyole miaka emerongo etano nebiri ni tano ni tatu. Aso mwaka oyoyo o 1979 agachoro kubumara ibwense karaba omara ibwense yo akaba paka 1992 kuroro omora yumo agaswa nande agachakera na 1997 kurelio
orairense yo asige ke miaka 38 years. Yoweri Kaguta Museveni bwense ya Buganda abwate emiaka 58 years. Abeire omurai bwense yo kurwa omwaka bweri bwemo chimikyanda 53 nomo 1986 asegeka ke miaka korokwanga nero 35 nomo 36 years ni gabeire murai bwense yo nande batebakana mwako gocha ngucyari kubole kerogekyo egere agenderere nande guchikubolia ekerogekyo ase eka koganda busyo se miaka 52 no atebanga abo nabarai babeire abarai abanene gosibairigeka egetambe kabisa ase rogongo rwa Africa ayunkianda Pedro Lascurain bwense ya Mexico niga betu murai bwense eyo ya Mexico ase chidageka 45 minutes tagorto na nensayamo koba omurai bwense ya Mexico tariki 19 cyumutinyo kabere asomwaka o 1930 kigako garaigo garenge omuwaziri bwo amangane chinse chisco yense ya Mexico ekero omonto kurukwanga General Victoriano Huerta amonchorete murai bwense yo asenchara yekijeshi enkoro kwa anere Madero singenche yo akamochora ose akamochora n'abanajeshi bali bande bakamochora Pedro Lascurain koba omurai bwense egere amochore Huerta koba omuwaziri bwo burendi bwime ekara amochore koba omurai bwo burendi bwime amotiani kurwa bwari zaini buno murai bwense egakogara omuwaziri bwo burendi bwime nero bwanta koira ekerogokeria kyoborai ibwense ekero umurai bwense atayo gosimna bono foreign affairs minister tabwati chinguru chyokoba umurai ibwense iyo egono gotebinga eyenense ya Mexico 45 minutes igwa ase omwaka of 1551 ense eria ya England mate England gekorawa na chintingana na barwoti the kings and queens karomurai bwense yega akwa onyaruka ya enkuru kwa Lady Jane Grey abate miaka 15 nakaraba nere bono egatuka nga nere okoire kerugo kerigeise buno murai bwense nero koba queen yenseria ya England akara ense yega kabwate miaka 15 yoka lakini asika kingani naki amatuko kianda oka agaitwa nekaraitwa enseyo egatigara koba yo morayonde oyo chitego choro ayon kerto tebianga nara litwa kwariganirie ase ekionga chinsa ibere ko tebinande gana nchengo chengere miaka 15 nebere kurugasa nasete enyumba yiburaria na gochakera litkunyankyo egongosoa emiaka 13 ase egasi yiburaria ayunkianda 10 aya na tokoriganiria ase kionga chinsa ibere kama ameuliwa ama amefanya nini sijajua vizuri. Buda mono to muka Buda no musani ono mokong anene mono ne to kubuta nere mono musacho yo mubi miaka ye igatwa gotoka gesima imega kwete asensemo ya keroka tomete Nairobi tochikorusia na chef torentesha mwato tomete buna tochigo chaya aba kichikura mujumbe okitutu chache South Moske Anthony Kibagende kugendera komo mochia omorai bwense ya Kenya Moske Dr. William Samuel Ruto unataraikirania chira balierete aba Kenya because you cannot say that the prices of petroleum products have gone up because the government has diverted stabilization fund. Uta Eliakina nkubwatakana nechisege chigandra takati yensi ya Israel nensi ya Iran nabo omuwaziri bwenengo agoteba
Abanyanyimbo begetaseni gya keroka nigo bachakire butuki maega yo mubere bumusacho yo mubu imyaka yegatwa Zakaria kutoka ase egesima ime ase ensemeyo Zakaria nigaborete kuroritkorie sabato una Polycarp ukara agutumanya umusayoiga asirita Zakaria Nyansende oyubuye umanyakanite buna Buda nigo mubiro yo nyara kubago gutoka ase egesima kebo ime yo muchiga okeroka Indo kiagendera ko bagegwe cyane abamenye abange korasti nseme chiga. Twaijandire emambiarero twanyorire oyo minto budorarire. Ndogo manyeki kia mabera tarakini twamanyorire gesimaime. Kama ameuliwa ama amefanya nini sijajua vizuri. Buda mono to mukabuda. Buda no musani ono mokong. Anene mono ne to kubutanere mono. Kurengana ne amati aye ni go musayo iga. Aberega kubura kuritikurie Jumamosi. Wikabuna to karero asabange bakwanira igoro yo okomenya kwa yaso muchigo keroka una nigo atabwate mangana na muntu igoro ntwate twamurigetia agatubura ono mamina kuri esimi nate bugo musanyu umwana we utokire bagoroka tauni bagotege mwana ugo anene mono tine tugotoka nere mono umwana utokire gesimi makwete namya kamba kona rurabo besana igende kene yo gukumia nyoko gotegende kemba bakoreta oyo sirane ndugu yane asirete ko rukari tukuria Jumamosi magoroba dende twakire chiriboti ya ndonsi twamurigiri mbaka buna yekere rero mambi gatogwakirwe siminga umwana uyo tokire gesimaime ono rende esenjera yo bututukanu mwana uyo tari moibi tari mochege igakorora kana gaitire buryange aitire chinyundu zenyu igaitire goitwa ono nigo amataba igabaicanire igekoreke iga asono baganiro obotati bwabwa ngo gokorekana elio kumanya ikikirerete umusayo gagusira ubugema bwaye kurasti nseme chiga tokubeka riboti imena go jungu sarende tarego sana nyore yo muitete no ekenege ento kyo gukumisana lakini yakorekana nga style yabimbete igaitira akabekwa kulende asaba disi ya obaito barega asumu chokeroka ninyegenete nambakoro mukio monene nako ene kinga omaene bumwana yiga Buda bwato kora yana na igure bobe oyo korete bitabatari muntu oyo tabwati gento ramubori abantu baminto ati muise koligererie genteke nekebe nane mwari gwanje in fact abantu baminto uchunguzi akorwa isaine ase omwana oyo goitwa nero omaene bwa ebotoke naki mbudo itire gekogera mwana otabwati deni na muntu mwana otari gento kenda arabwato morambu ne uramubori nane serikali mono ntakata serikali ekorega asieri ekoro uchunguzi nyore serikali ya uchunguzi kerekeroka ndete serikali ya uchunguzi nyore kerekeroka ekoro uchunguzi isaini agakogera muntu otari konyarekana gonda goswaga simekelime sababu ile simekelie kyarenga sangao alitari sobo alina sangao nanda sali ali privately omusani onene omusani bwa bantu bose akino justice torali kurwa sali yo mugoserete akwane gakina kumirisana mubiro nyagosirani gorusi gwasaje igana gwikigwa senkendu ya gocha chingaki obotuki bwachakiriwe eginko ripoti rigetaseni kya wanjite kya gatembe kurasti nseme chiga kya keroka meye wadi yerigoma ebunga ya bugututu bamasabe account ne ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Omujumbe okitutu chache South Muske Anthony Kibagendi nigo agendereire kumurage byara murai bwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto asogo tabaikirania aba Kenya chira chiria balirete chinga kichichi campaign chae enko ya kwana ega ase a constituency ya chinga kyenkuru tota amagendro ase constituency yechipara nabego koegwa estima ase ensemeyo Ogusemeria kwa bananchi kurwa sabarai no konyora magenderero unabalire tuchira chinga kichechi campaign hasetaro ya lero yo mubungu kitutu chache South Mheshimiwa Anthony Kibagendi yogotarira amagenderero na gosiole meroberio ao chinsemo ao nigo ensemo yechipara echichiaragana chikoleta liberera linene asebungeywe abaene kelianga kochi konyora bali okoro isugo ichipare echo asekerengo kegwenerete ena chire kurata epare ya Nyabururu Nyabururu highway ya Kisumu igweta Nyabururu school etirimbokiga terigwika up to the parish lakini igweta igagend around ikigo kuna moinari ya Nyasani eteria Nyamari getire igari Imperial
primary school manya gwetege basoka ni matano so boniga bagendrete this part of Nyahururu igo etwachire kurata koranka yeki. Since I got elected, we have tried to arosri a total of 3 can I say major roads to Avekire Lami, epare Kuruigonga, ya Endaraganga, ya Chayasoka Musocho, epare Kuru Nyakoe, ya Genda Ititi, ya Chigosoka Marani, and they gere folk, and they are Runyaore within the same road, ya Genda Guchesieka. Paran Chirito Koros, Chia rural roads, Chiriche Umorom, Chiro Chiwato, Wakoma Sing Chembura, but we are doing everything we can to try and rehabilitate the roads. Gukwana nere asense mo yende abamenyi korua asekenyero gya Kaminiambo egotoke meje wodi ya Bogusero nigo yababereiro mogoko maiga yokonyora estima chinsemecho engana batebanga koruo gutungwa wense tibana korora gento kengabunekyo Zeokari akaita nyinyi wote pale kwake. Mnakumbuka siku hiyo? Na kitu aliniambia tafadhali ukiingia tuweke stima. Na mimi nikaahidi nikiingia nitaleta stima. Na stima ndio hii nimeleta. Nimefanya vizuri? Njina agotire mbwate miaka 73 kwanza. Lakini nanya kora stima nyumba. Na kiko turari togo kene turari to nyore kisore cha to nyari chikolima. Na bana tibe tirichia kenda na twachikoliye chinde. Asense mo yende yetaro yaje ni gabwatoka ebimeli vya hasavakado. Wetani achiri wikomi guchase chiwodi sano imeye bunge ya Kitutu Chache South hengana tebanga nigera chigukina ekerengo gyogoncholia magima yabange. Rero we are releasing about 10,000 seedlings. Before last year sometime in April narontu arwete close to 6,000 seedlings. Ikontoge ndrete gusuguma edinde in another 2 years tonyore tu arure a total of at least 25 to 30,000 seedlings. Abantu baito banyare gusimeka this has avocado. Has avocado momanyete nere export quality eko nyara koba for long ya tumuguchi chinse cheisiko guchi America guchi China guchi England elinde enyare ko abantu baitebese emegondo ya ito Kitutu Chache South nemeke so oyo no mote urabeka sekona ye compound yao usotu are metebere tatu because one tree ekere ya bere machua na bego kwa up to 14,000 shillings a year. So if you have 10, that's 140,000 shillings a year from this particular breed of avocado. So Nonyinabo ni garolekana kama mocho muraibense Dr. William Samuel Ruto asogokinia ekerengo kyobugima engana tebanga nigegenderete ko unereria abana inchi mwato chorete tuchiko kuba mentere bango mwato tomete Nairobi tuchikorusie NHIF torentesha mwato tomete buna tochigo chaya aba kichikura omonto yokoruku kasongo na kimomoroji Ruto na kimoboteba Ruto na kimoboteba president ya itogo chakira 2027 ningo etale yega yalenge yokwena nogo semelia guchesa bamenyi bebunge ya Kitutu Chache South anene asabuli abaibuli koira abana chiskuru nabo igo kwebwaterania sobwa onchoreria ao ili gukinia gisa kukyamambia niko bono abaliereira abana inchi bebunge ya Kitutu Chache South inga ngochare kubakorera emirimo boikeranu buna betega kubaliera chira chinga kiche campaign elio anyare gonchoreria na komesia orogongorwe kulipotiri kitaseni kiao bwanchete kia getembe kuruiga sebunge ya Kitutu Chache South ilitera nigonkoro kwa Dipon Asanya Abaonchereria bechiro ya marigiti eya yasobwangoiga nigo bairanire kero echire ye yagendereire koagacho otambie mona asibalia baba konyete ase okwagachwa gwen semeyo Mwarra mukaso tonyora gaiga
ne wiki guchikaba ya kane gwetera asumu gabana ito Paul Simbarati omurati yo gajagita abantu baito babaisa gutwerwa muruche nindena bia rosigo buya bono ndoche guchakera wiki bono twachage tegoro lero ndoche twaikire 90% twatigaire 10% erinda abantu baito tyako babeka ime indi bachake gukora biashara lero tomira n'abantu bakon serious abantu aba barenge 37 lakini namba ya chire igoro go bara abantu 40 tuwataka komanya nga places yao barenge chiriki tukwane na barabo ekero tuja kubanga kaba nekera guja koronje gente kaba igorero anyorekera umuntu nare ase space yaye erinde ababiashara baito bachake biashara bande gento kyo gukumia oyo no ro mukaza twanyora kisi county omonene ntonya oretiko konya konde west kurwa serikali enene ya national usasa machumbe baito abatocho olete account ya kisi abachumbe kianda kwa sababu abantu abonsi bibarwete ki constituency kianda ibo muntu ndetayo oto konyete no neshiri oyo no mugabana bwe koso yo mukoye amunenke monyenye nkarwe meteye muna muroje yonse pi oyo no mugabana itumu yabwanje abantu baye nero kolire genteke asige ikire bonega naenda abantu baito bagwakira gabana Paul Simbarati mbuya mono asega asiya achabwangu okonya abanyabiashara baye erinde barore babeirase embuleta liko baita mugasota liko baita muroja abandisi bamangasete na TV muroja asa mnaro sigwe egenteke kiairire bono iga asitwaikire abukira irange ki milioni inya nenu sokoze baka milioni sana iga abantu baito moba batoereru iko babangande buya ekero gaba nagoja anyorekera umuntu gare kwaye oyo gwate birangere libyao utakete gusalia omupango oyo usisiaze soime mtundu nyetagete na kisi account omugaba no itege ntato tebetie diskakare bono nonde gaiga mona bobisabaye ndogende negas amone committee yetu ye market negenderete elinde tole binte byale tubanga abantu baito kwa utaratibu. Kwanza kabisa tokumwiranaria yo excellence governor asega asingia watu bwati sisi twanyole to mukaso gomure goikamba kato ikirera yare gamana tugukwana wakolire gasi yare kene nande gasi yao yarrokanire so lero na tugukwana igatora tolime nyumba ekene tubire ditanganiriria neri jombongo ndi mugurugwa omoja mane sireye uno mwezi wito akwandire RMCA na maene okolire meremo kufana kubona aso wakikisha kwamba amangana ya todera yomuriro batutiria amariga weterere aba MCA bande alafu na gavana ito okolire amangana manene ditangani mwira ninga mbiyamano kegima ase ngenjo yokubeka kwaboko ase uwaga chobo na weigo asoko beko kwaboko asoko abangina n'abarafanya biashara bawosidi siringi 200 siringi 10 kuyokubatinya mariga. Ekero togenderete nigo togoteba eng'ora ya bene gochia sogosira kwa Mheshimiwa Catherine Nyamato oyo okabeire nominated member of parliament goetera tikiti ya NARC Kenya ase nsemi yo chingaki achorete kuru ase county ya Nyamira. Nyamato ni geburetwe omwaka bweri bwemo chimikyenda 53 1953 na nigo gusi yonsi abaraya wao ndoche bachakire kurwa ching'ora chiabo gochiasia matiyo bakoragwa n'umujumbe West Mugirango Omoske Steve mugaka koko manyitore gochia ase ekionga gitu gochibosio osama yitu mnakwanda gochibosio kato watebinga eng'ora ya bene kurwa ase egetasini kia gatembe kato kwanda bosio ababwatani bekyama kya UPA nigo bagendra kogo gike kogo yakera ekoko ekyame kya United wase UPA ase orogongo rwagusi bakubwaterana noria omocoordinator we county ya Kisii Geoffrey Keraka no chief coordinator kwa ase county ya Nyamira abwase bakwana litkolia lero ase county ya Nyamira ase chiward cha Rigoma na boigo ogachiwa Fatgad Gisemba nigo gotomanyia ase nchirengi kerano
Namatuko amake aitire ekero umuwakirishi bwa bang'ina imeye kaunti ya Nyamira omoske cherusha mumanyi oyo obwatogete engwana eyo yamurengete oyo kabeire muwasiri kuburendi bwaime omoske Fred Matiang'i buna omogusi tamubwatisya ekero agenderete kurigia ekerugo kyoburai bwense nigo engwana eyeiga yagendereire kugikeriwa bororo ase boigo bamuganirie esokie na gusaba omogusi amabera kubwatikana n'engwana eyo yaye omukumu okuterusa abasajja twatandika Kenya enyuma tokwebera yabayikuyo tokwebera batokonye kikula omukumu olwana twamutubire ku Nyamira nga Matiang'i taisaini ati ukora kisi kali na Matiang'i taisaini nekera Matiang'i taisaini abayana bakulu ni watu wetu mkumoja ni watu wataka Matiang'i au tueleze Kenya enyuma enda kukwani Kiswahili nga Matiang'i taisaini Kenya enyuma ekera moja atusabama abe usasama abera kukwana asomonyiga bwa matanga yokomoenia umong'ina Durusira Nyaboke matura ase kenyoro kia Montine ewodi ya Rigoma aboigo omoyiga bwokomoenia omugaka Scarlett Asande kuru ase kenyoro kia Nyamanagu ewodi ya Gachuba oyo bwesungetie enkori egento keirerete amakweri aye nigo omugambi omonene we location ya Gachuba Thomas Ondieki abasemia abantu inki babwenerete gokora ekero bare birengererio no stress usoma chandumo muchandete kwana kuna abamino osemi kororo osandana nortulu wecha anye ndingi kereretina muire gas twale okora keroka anga bose ibengere byambye wantulete ajokora chikuirugo mwaye. So in that, the family, we feel sorry for that wrong decision. Kariwikira, terugo ikuta kuima. Lakini kariwikirane, you can recall yourself, you are going to wikira uye. Aiga ababwatani b'ekiama kya UPA nigo bagenderera wakira ekoko ichama eyeiga na goteba nero omoske Fred Matiang'i arache gotenena amonero UPA ne patia Matiang'i wale teste mamulika bane binyoroga iga wale testa watu kabisa ilinde karo tuli arika twenda sisi patikitinde bawikaranga gobo wale ngaki abantu 8 milioni ngo gwate Adira tukana watamanto linda soime ikaruge kina boto ndiko mawale to anda western mata to gatara uye western matukata to wa to ge yuya ikaruge kelia wakata wane ikaruge kile kumugusi pesa kwa na chukilini ero ko boku jubile wata wa ko banya wata kwa nenga pesa ile una gachowa ndio wana wa government. Yes, that's why mne party mheshimiwa Taitina wikakire pati ayo chali anye jupira ngota kama kile ngota baba yamo to kwa baimeka Kenya asitamekamo so hiyo ndio pati mheshimiwa Fred atana nayo chingaki echecho nigo aba MCA ba Nyamira basabwa gutiga kisegi eriyo korenda erieta ria Matiang'i obokongo aberega igekse county ya Nyamira mono gwetani munaboneka umwana wito Matiang'i asokere ko rusi tugenda tumutarerega kunaringana niengoko na itwara kingo mu mayana tutagete oburai korusi etwari gusaba wa MCA ba Nyamira county batige kisegi ekibabwate amasikani aya niga kogenda aroka nabo besana service kubinde asa amasikani ya manene bale wanja ba MCA ba Nyamira county batige kisegi bachamo bakolega na itwiri etali mugusi ibe boronge mwale wanja boiga bantu baminto Inko ripotera getembe kurwase bunge eyeiga ya Kitutu Masaba egotoka emeye kaunti ya Nyamira nje Fatigad Kisemba Mbiamano Fatgad Kisemba kurwase nsemeyo nekero tokogenda se kaunti ya Kisii nigo abaligereria b'ekikosi ky'amaboko ase omurubiri ry'oko nga recognitions of prior learning bagenda takoina na chi certificate ko chia ase bali babwata obumanyi korinde batachi ekikosi eky'obubundi aho agento gekoba omoyo obwokugenda bya abantu bajuwa kali. James Anyoka Mogere
ntumire kuno national operation of Juakali Association suna ya assessor ngo assess ya bantu bakora imirimo y'amaboko korwa industry department. Aiga nigo nari goteba seri tukoria rero abantu ba minto ba Juakali banyorire chinga kichinyororo asuguja Kisii National Polytechnic na Kiamwasi Polytechnic eyere ego sponsor na Kisii National Polytechnic abwesa abantu ba Kiamwasi Kitutu Church South na Liatirimba ere nyari bari masaba babwenete gochwini asayi banyare ko baba ko legasi ya maokera cyo bakonya sama tukagoje abantu abatu baje gukora rero assessment na abantu ba minto bari ba konyirwetera assessor kali gutuma kibese bakanerete bagakorera banyoje certificate kiraje ko banyora sama tuko kiraje ko bakonya sama tuko arimo tu asenjere ya moyo gukora egasi ya magoko kero kende kero umuntu akorgiye tenda igako nyore certificate ye kurwa iga aenda yatachi ikiara chi certificate ngo sabukire igo konyiru na serikali wetera ase assessment ye tokokora certificate ya kitu yenye uko nayo ili at least uwe competitive uko nje. Kuna makazi huwa zinatokea za county wanaitisha certificate, kuna kazi zinatokea za nje ya nchi wanaitisha pia certificate, kuna hata kazi za kampuni unaweza pia present hiyo certificate na uweze kuajiriwa pia. Karo moroche society anaiga oyo no yo mobo utachite kirasi lakini nabwate skill rero sili tukulia rero yacha gukora matemu ayacha gukora ya gukora matemu angabunaria balikonya bali kirasi bagosoma lakini utanya gosoa kirasi lakini bunare iga okuretire orosirie gento kelimu no uri orenge kirasi na intu twarorire twaene kiri tubona nchende assessor na ntubwata industry expert na verifier bachire kwene kinga omwanafunzi oyoga nabwate skill eyera guchikokorera abana inchi sikaria. Mayanda nigabwatanse ensemo ya Mumias mega y'omwana omoke w'esukuru kwa estima na gusiria obugima sensemeyo. Jana jioni after mvua kunyesha nilikuja hapa niliona maajabu. Miti ya stima imeanguka na maji inapita juu. Nimefanya kazi nzito sana ku guide watoto wa shule wasikanyage kwa maji. Nikafikiria hatua itachukuliwa haraka. Simu zimepigwa tangu jana. Nikifikiria hatua itachukuliwa haraka. Hakuna hatua ilichukuliwa mpaka saizi asubuhi. Nilikuwa tu hapa kwangu ni karibu na njia. Nimesikia watoto wakipiga nduru kukuja mbio na kuta mtoto ashajihangwa waya stima. Mtoto ni miaka 9, anasoma Maraba Primary, ako grade 2 na mtoto mvulana Clifford Ambok. It was unfortunate kwamba hii stima ilianguka jana na Kenya Power inafaa ifanye response ya haraka in such a way that immediately such an incident happen na hii ni public place ambayo watu wengi wanapita, especially wanafunzi wa shule kama hawa, inafaa response ya haraka kukuja kudisconnect ndio at least tuzuie maafa kama haya. Kama watu wa Kenya Power wanajua kweli hii kitu ni hatari, mbona hawakuchukua nini, wangechukua nani haraka wakuja wafanye nini, warekebishe hii mudi. Sababu ukiangalia watu wa Kenya Power kama polisi ukiwapigia simu waambie pombe iko hapa wanakuja haraka, lakini ukiwaambia ati majambazi wameingia hawezi kuja. Kuna mkasa ambao umetokea kwa area yangu ambapo mvua ilinyesha jana na upepo ikavunja pole za stima, na kufikia asubuhi ya leo mtoto alikuwa anaenda shule na bahati mbaya hiyo waya ikamvuta na ikamuua. Nataka kuomba watu wa Kenya Power, post mingi zenye ziko humu ndani zimeoza, ni mzee, tunaomba sifanyiwe marekebisho sababu kuna zingine zimevunjika na hazijarekebishwa, kuweka zingine mpya ili tuweze kuzuia majanga kama haya. Hiki si kisa cha kwanza, hiki ni kisa cha pili karibu tuna hapa mahali tulipo. Kuna wakati pia mtoto aliweza kuuawa na stima, tena hiki ni kisa cha pili. Museneta we kaunti ya Kisii ya Nyamira na Severu Kwabera. Museneta we kaunti ya Nyamira Muskokongo Mugeni
nigo muborire muwaziri Ebobosombi ne Chipara Moske Davis Chichir ko ligereria na gutuka emebasukano yaberega korekana bwango igase para ya Kijauri Sotik anene buna ya korekana bwango iga ase abantu batari bake ba Syria amagima abo. Last week, Waziri, we had a bad accident, and I think we neighbor each other. I'm Nyamira, you are in Bomet. In Nyansiongo, we had a very bad accident where a truck that was traveling from Keroka, Metamayua, down to Nyansiongo lost control and crashed into Nyansiongo market, and 8 people died on the spot. If you have data, that is coming up after another accident happened again last year in October, where we again lost 4 lives, Waziri. In that stretch, you know, coming downhill, it's a hill. From Sotik, Chebilate down to Nyansiongo, you also go downhill. And on both sides, Waziri, you have not placed bumps to slow traffic. Before September, in April, another child at Gesebe Primary School had been knocked down by a vehicle. Again, we raised these complaints. I addressed the same issue before your predecessor, Murkomen, but nothing has been done so far. How long does it take, Waziri, to just place bumps on the roads for purposes of ensuring that there is safety? With respect to the road safety, and which is really carnage ravaging our Kenyans, I want to empathize with the Nyasiongo market accident and the loss of lives, 8 lives there, and promise the Senator that I will immediately hereafter address the concern of the bumps. But we cannot be reacting all the time when there's an accident and then we go when we've lost lives. And there are various initiatives, including the ITS. There is so much in electronic, given the day and age in technology, that we can employ to manage the drivers, to manage the vehicles on the road. Murai wense ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto nigo atwara egeikaro na barandia ase nyomba y'uburai bwense litko liarero chingaki akwandegoro y'obwaga chiwe kanisa ase ensemeyo. This is when she's applying this organization. Why did the government see fit to let prices? Is there a way we can simplify that, but so that the OMCs... Oh, Waziri, we call you. I'm just guided that to come back up here, and I want to go take this opportunity to, you see them here together, but ultimately they're in competition. They're in competition. So, you know, when you start misreporting things and giving statements that are not factual, and you have been chair of the Budget and Appropriations Committee, then you leave Kenyans asking questions whether you have what it takes to offer leadership in whatever level. Because you cannot say that the prices of petroleum products have gone up because the government has diverted stabilization fund to finance, to pay or to take loans that are secret. What is secret about securitization? Robert Yoruo Rwengo Mwaziri Wenibo Senengo John Mbade igoroyo gukina kwa ligo lirie mabuta ayu ateba ningo agukina gwetera kisegi chiri chikonekiwa asinze ya Israel nenseri ya Iran nechiga kicho ngongo somera Robert Yoruo nako somera mno murai bwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto olitkolia rero atware gikaro na barandi bechikanisa ao ase nyumba y'uburai State House abwasa kwandra igori y'ubwoga chibwe kanisa ase nyumba yo ya State House. Mumeniombea Mungu nikawa kiongozi wa Kenya. Mimi naelewa Biblia.
Mimi nimefundishwa Biblia. Inasema mahali kuna umoja, pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko? Na mimi najua Biblia inasema umoja. Surely. Ndio hii broad base sasa, nikasema wacha hii broad base Mungu amenijalia, ametupatia nafasi. Mungu ameleta hii sasa, tuweke watu wote hapa. Kwa sababu hii serikali ya Kenya inatosha Wakenya wote. Sio lazima wengine wakuwe nje ndio wengine wakuwe ndani. Tunaweza kuwa ndani sisi wote. Sasa si tuko ndani sisi wote. Iko shida gani sasa? Sisi tukae hapa sisi wote. Kama iko maneno tuongee hapa ndani. Kama iko mazuri tugawane hapa ndani. Kama iko ile iko tujibizane hapa ndani. So mimi niko hapo kwa kuunganisha, kwa sababu I am the symbol of unity in the Republic of Kenya. Na Wakenya wote wanalipa ushuru, wako na haki ya kupata nafasi yao katika serikali ya Kenya. That is the essence. Ingak cheche omurai bwense Dr. Ruto nigo ateba niganda tekweroberia asobacholi bumwaka bw'ekirubere na 2025 nibere. Mimi niko kwa tayari kwa mtihani. Hiyo mtihani tutafanya 2027. Mimi niko tayari kwa hiyo mtihani. Yes. Mutakuja mniulize. Mambo ya uchumi mtajibu. Mambo ya kilimo mtajionea wenyewe. Mambo ya SHA mtaniambia. Mambo ya affordable housing na mambo ya markets na mambo ya hostels na mambo ya ajira ya vijana mtaniambia. Na mtaniambia nani yako na mpango bora kuliko hii mimi niko naye. Hawa majamaa wengine hawawezi kuwaambia mambo ya uchumi because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia mambo ya masomo ya watoto wetu because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia chochote, watawaambia Ruto must go. One term. Kasongo. Sasa simu mawasikia? Wamewaeleza mambo ya kilimo hata siku moja? Wako na mpango tofauti ya ile mimi niko nayo ya mambo ya matibabu? Mangana gotekera korwa ase nyomba ye Senate nigo omo senator Omochore omo sibati omoske esi Okinyuri arure amagomba eben gochiase amate n'abakenya bonsi asogusiria omweshimiwa Catherine Nyamato oyulenge segetenene ase abakenya bonsi anene ase abasubati kurasarogongoro gusi oteba abaraibu nabo bagerete bunero munyene gwesoanani na siasa. Abagusi ba minto mwensi ase mwabita abakena banene tigangiriri bageri kurwa magombane amone ngore nene ase gisauke monyegetinge ebyombe awo byogusegeto burai bwabangina anene mono ekiombe kia maendeleo ya wanawake asendo mubwatani eamate abairi amona abasani bechingencho awao asoko mosiria omosike omongina Catherine Nyamato ogosira kwa omongina Nyamato kwabero gwako konene asoburai bwabangina emeyagusi yaito amona Kenya ngima egekogera nchebuna nakina iga goikanga soburai nigo narenge gosoma mang'ana amanga amaya amono omokio omonene omong'ina Nyamato abegete asogosegete oborai bwabang'ina ime ya Kenya amona gusii yaito erikobeka abang'ina ase emesa ya oborai goika abange baba bagasoa siasa bagachora gochi bunge na gokinia amagendera amanga ase omwana omonyaroka
ase ogosigita chisemi igatia amagenderanda amange. Nigo nkomoinyora omosike Nyamato buna oyomo bwa abang'ina abatang'ani ime ya Kenya korwanera oborai bwa abang'ina chinga kiachorete koba omonyakerogo bwa ekiombe kia maendeleo ya wanawake ime ya Kenya. Ase anyarete kobaga kubwaterana na abarai bande abasubati koigereria eng'ana ya ogosigita abang'ina goesokia ase obonge korwanera ebirogo bia egesiasa eria abasubati nabarabo banyore ribaga ria bene gochorwa ase ogoakirwa chikura erikorenta amagendera ase ense yaito. Komenta nayo inche buna omorai omokengo kina bono namosirie omonto bwa eng'encho mono oywo orenge omosemi omuya bwa oborai amo na ekeorokereria ekiya ase abarai abang'ina ime ya Mwanyagetinge amo na Kenya. Eng'ora enene ase egesaku kia Mwanyagetinge oborai bwa abang'ina ime ya Gusii na Kenya engima nabo igo eng'ora enene ase eamate ya Nyagosira omosike Nyamato. Inche kobwane nigo nabeire kingosoma amaya amange omong'ina Nyamato arentete ase oborai bwa abang'ina korwa narenge esukuru. Egento naiche giansegetete gosoa siasa eri kobwaterana na abarai bande korenta amagenderero ime ya Gusii yaito amo na Kenya. Intwe buna abo ekero okorigereria ase chibiche chiao batosaba kwabera gekora yarikire omosike Catherine Nyamato liba yankorikwa omosike esi okinyuri twasabira kwabera lakini ase gose kionga gita chinsanye banyorore ya rosi gwebya tete gukora iga tete gotebaiga ase kia bwango iga kwa igore oskwabera gukurigeria ase mitandao ane naba gotumika social media buna Facebook nabo igo WhatsApp ne chinde chinyinga bantu babere bagotumika erita ria Gatembe bobe bali kamang'ana ng'a omosike getoya kwanire and then babika chilogo chia Gatembe tagete goteba iga ne chinguru chinene no ogoteba ni authority enkong'ung'a nyore gokora e-poster gokora amang'ana kari kire lakini tari ase emitandao ya Gatembe official Facebook, Twitter, WhatsApp chi account chite chons nyoya tabe kiriororo manyayo na yababisa bagukwana ariyo bolimo egere batosaririe erieta buna Gatembe igerororo kwene kinga yakoreteire amang'ana bunare etari kwanchireria nsemende yonse Gatembe terigoetania terikobeka mang'ana aso mtandao yogoetana intwe ntori egemeti muta nsemo gete ya siasa Gatembe egekoreta buna ari nto yoga igagoetania bia magete ntori igagoetani bantu gete igo tobwate ebyama byonse bibune byama bito abana siasa bonse buna abana siasa bategete kora Kenya gose bakora Kenya ntori koba nsemeni yonsi mang'ana yokorama muntu gete intuntoyo ndagekora ngo tebirerega Gatembe nigo ebwate chiko buna lichiko twayete koru Communications Authority nabo igo ekyombekeria ke koligereria oberania obugebo mang'ana kwa Media Council of Kenya asenge ncheyo okora ringana ligotaka gwetania teba bantu sina babugirango naba machoge abutalintwe abiko nyarikana bantu ebire chilogo chito babikire lakini nyoya gokwenda Facebook ya Gatembe tonyoreti okogenda Twitter, Instagram, chonspi TikTok tonyoreti binte bibekiroro manya abo nabantu bategete gwetania Gatembe naba bwatani bae kambunere naro Gatembe gere nambeyemo igo gatutwara babisa bagotema kuyesara ni Gatembe naba bwatani bae barorekane muna igo bari ababe igo abakora imirimo bonsi ba Gatembe management ya Gatembe geko gikeria mtandao onde bonsi ogotumeka bobe asengencho yogotaka gwetani abantu bari ba Kenya buna eskonyora matiangyo tebire nkubolia ari borai bwense ntuto wate matiangyo tebire nkubolia borai bwense maraga otebire nkubolia ari borai bwense ntuto kolika buna akwana mang'ana agokwanerwe masosi neime Gatembe teri egada press Gatembe egebwatetia machiko ons abekire ne wizara elia yoboerania na mang'ana yoboerani imeyense ya Kenya eire a certificate ekubwati amachiko
una abekire ase ekatiba yetu ya Kenya as enshrined in the Constitution of Kenya. Igo kogote bi mangano konyora abekire ga yogwetani eitari gatembe. Sense me manyerio ankoro kwa Wilson Makori chinkoro kwa Mkati Enoch basake mons barito bwaterana obia obona bo basemi bwa gatembe to manana chinsainye ekero turabe tu beka tu manana chingake. Magaka ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo onchali omache ndi bachibo kendu tatona nako nda bwiro bukitoba tikisiomba ene nkwanera gitabanchali ba minto banchali mbali bagere abanchali nabwo abantu ba minte nyumba ya gatatu na hena butu yatogereti nere monga yo mugusi kere nyumba yo mugusi no tuomerete bonchali wono tatonda no manyaye igo ki monchali yo jabata na maskariale onchali omache inde bachibo kendu akanda bwiro bukitoba tikisiomba uitete ngubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umonchali yagwe togigo oinero monchali oitobori bainto bo macho muroni muzi onchali omache ndi bachibo kendo akonda bwira bokia tobo etigesiomba uitete ngubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umuzi atebete igenje kabira Magaka ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.